Wih, kena lagi. Ini baru Mas Bro. Python Mas Bro. Tuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pythonnya kena ikan nilem Mas Bro. Sikat. Mas Bro. Hilang Mas Bro. Kita mancing lagi umpan sawit. Oke, fokus di depan, lempar, sep. Sikat, nggak Mas Bro. Kasar Mas Bro, kasar. Wih, mantap Mas Bro. Seloncong. Kasar tapi Mas Bro, babonnya. Lihat nih Mas Bro. Mantap. Seloncong. Tangan minyak. Oke Mas Bro. Mantap. Lempar lagi, fokus depan, sep. Aduh, sep. Sikat, kena lagi Mas Bro, kena lagi Mas Bro, kena Mas Bro, kena. Wih, seloncong lagi Mas Bro, kasar Mas Bro, mantap. Bungkus. Sep. Nak Mas Bro. Wih, apa ini Mas Bro? Kasar Mas Bro, kasar. Wih, mantap Mas Bro. Water belang Mas Bro, water belang. Kasar. Mantap ini. Oke, bungkus. Sikat, nak Mas Bro. Wih, baru lumayan nih Mas Bro. Ada water kuningnya, cuman di tepi kali, deket sama kita sendiri ya Mas Bro. Oke Mas Bro, bungkus. Mau dia kok Mas Bro. Nak Mas Bro, kasar. Wih, nilem Mas Bro, nilem. Lumayan Mas Bro, nilem, tapi nggak pala besar Mas Bro. Jadilah. Oke, bungkus.
sikat, kena mas bro, kena, abot, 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 wih, loncong mas bro, kasar, mantap, mantap, kasar mas bro. Sulit spotnya. Sikat, nah mas bro, kena, kasar mas bro, kasar, mantap mas bro, kasar, wih, belang mas bro, belang, kasar mas bro, bungkus. Sikat, enak mas bro, enak lagi mas bro. Oh, kasar mas bro, loncong lagi, kasar mas bro, loncongnya mas bro, mantap, bungkus ya mas bro, lanjut lagi. Fokus depan mas bro, lempar, set, ada sambal. Kena mas bro, apa ini mas bro, kasar, kasar, mantap mas bro, seloncong lagi mas bro, tapi kasar kali mas bro, lihat nih mas bro, mantap, seloncongnya kasar. Oke mas bro, bungkus. Oke mas bro, hasil sementara ini mas bro, banyak juga nih mas bro, ada berapa ekoran ini mas bro, 20 mau lebih nih mas bro ya, di satu tempat ini tadi mas bro ya. Oke, kita cari tempat lain. Tuh ikan rupanya, ikan mendelep opo, tak tarik aja enggak kan, tak tarik aja sama aku, enggak tak sendal. Mantap, sini dia makannya. Kena lagi. Ini baru mas bro, python mas bro. Tuh, alhamdulillahirobbilalamin, pythonnya kena ikan nilem mas bro, mantap mas bro, babonnya nilem. Udah tahu aku tempat dia, sering kejadian itu. Sikat, lagi mas bro. Wih, bukan ngoter.
Sikat. Mantap mas bro. Isa lagi. Sikat. Mas bro, ulang lagi. Sikat. Nak mas bro. Ulang mas bro. Mantap mas bro. Lumayan.